Acompáñame a diagnosticar este misfire. Esta camioneta es una 2020 Dodge Durango que estamos viendo ahí que todas las fallas de cilindros las mostraba en el banco 2. Esta es una camioneta que ya venía de otro taller que le dijeron al cliente que en realidad ocupaba un motor cuando no era así. Nosotros al ver esto hicimos compresión relativa. Ahí esta es una compresión manual que hicimos para verificar cuál era la diferencia, ya que en un lado nos daba 120 y en el otro 180. Esos son los tres cilindros que decía el escáner que son los que estaban mal, cuando en realidad el banco que estaba mal era el banco 1, que tiene los cilindros 1, 3 y 5. Eso la computadora no los generaba como mal, pero tenían una alta compresión. Ya cuando nosotros hicimos nuestras pruebas, y más que nada visuales, porque ya le habíamos hecho con el compresión relativa y todo esto, nos dimos cuenta que el problema era porque todas las levas del árbol estaban desgastadas, haciendo que agarrara más compresión, engañando a la computadora, mostrando el otro banco que era el malo.